zafika paja ponena kuti Trump wangoyankhula kuti titumiza zida ku dziko la Ukraine kuti azithandize okha kuwakha mabomba kuchokera ku dziko lija la Russia. Komano zikuoneka kuti I think it might be too late, chifukwa chonena kuti ku dziko limeneli kuyambira lachinayi lachisanu lachinayi ndi dzulo lachinayi lokha mabomba mpaka na 700 chakuti mabomba targeting ma cities aku Ukraine. Friday tikuzaponya mabomba 600 chakuti, right? Komanso after that kupeza kwenda kuti asilikali ayamba kulowera mu Kyiv ndi capital city ya dziko la Ukraine. Nde mungoganiza kuona zoti ngati capital city yayamba kunyotseredwa, asilikali ambali ina ndithu athamangitsidwa kumeneko, asilikali a Russia alowa ndithu. Remember madera ambirimbiri ndithu anatengedwa kale ndi asilikali a dziko la Russia. Ndiye panopa zinthu zili bwino to the point yonena kuti Zelensky wabwera tsopano akufuna tsopano akupempha chithandizo kwa wina aliyense tsopano like amene angamuthandize. Komanso akupemphanso dziko la America kuti lipereke tsopano ma sanctions okhwima kwambiri ku dziko la Russia. Nde actually panali nkhani yonena kuti 2028 kuti lero pano 2025, right? Yes, 2028 January pali dziko limodzi lina lake limachita kuti Slovakia. Kumeneko ndithu gas amafunika kopya, amafunika ndithu gas kumeneko ndithu, and Russia imapanga supply gas kumeneko kwambiri dziko la kwa azungu kuma Europe. Nde amakambirana kuona kuti kumenekuku actually gas wa Russia kuyambira 2028 January adule, Russia isamapitiso gas kumeneko. Nde anthu aku Slovakia analiso ndi meeting yawo nawonso akhala pasani nakuti ndefe tizivutika gas yo inangati kampeza kuti, right? Chifukwa ngati kuti dziko limene limatipanga supply limatipasa gas yo antimagwisa ntchito bwinobwino ndi dziko la Russia. Ndiye ife makamaka izozo tikuyenera kuziphwasula and sitilola sitimve imeneyo kuti ifeyo ma sanctions awo, chifukwa akapanga sanction ma Russians pankhani yokhuzana ndi gas kuti asapangiso business ya gas kumayiko enawo aku Europe, ndakuti chibalo chisakupereka kwa ma Russians okha koma akuperekaso kwa ndani, akupereka kwa anthu aku Slovakia. Ndebe, you know how sanction works. Sanctions akupasani chibalo, inu musagulitse katundu wanu uku, inu kama napo yayi aletsa mayiko ena kuti mayiko enawa asatumizenso katundu wanu, asagulitse niwe katundu. Komano mayiko okhaokha kula mtima ndi amene amapanga business imeneyo. Ndiyebe izo ndi zimene ndithu zilipo kumenekoko. Nkhani ina ndi nkhani yokhudzana ndi ku Russia inakomana tsopano ndi North Korea. Andala afupi onenepa koma uvuta zochitika kwambiri, andala amene saseka yayi. Yes, North Korea ndipo akumana akambirana, komanso ma issues paja iwo anasanirana mgwirizano okhudzana ndi nkhondo, nkhani okhudzana ndi zida chani military, iwo amapangana amathandizana, right? Nde apo nthu amakapanga renew ubale wawo wa zida ndi nkhondo kuti akuluakulu ifeyo tikumakhala bwanji. Nde nkhani ndi imeneyo panopa ndithu si zili bwino kumene kuti ku Ukraine, komanso Russia ikufuna ionetse makani. Russia yamba kaleso tinakamba dziwa kuti yamba kuonetsa zida zikulu kwambiri
kwaionetsa America chifukwa nkhani nthawi zina poyamba tinena kamba kuti Russia ikamamenya nkhondo ija sikuti imaona Ukraine m'maso mwake ayi. Sometimes Russia ikamamenya nkhondo ija imayang'ana maiko a azungu, ya Britain, achina ndani, achina America, and amene iyo aja imaona. And zida zonse zimene panopa even so akutumizaso ma warning, so even Russia yarumiza warning even ku German as well, kuti musamale kwambiri zida zanu feyo timazidziwa. Nde maiko enawo ndithu ayesera kuthandiza Ukraine, mwango ithandiza Ukraine, koma Putin alone kuti andi zida zingati chifukwa akungoponya bezida mpaka nangofika napoti pakana America inapanga freeze zida zawo kuti basi I think uyu watikwana and chithandizo chonde Ukraine ndi yapatsidwa kopya, yapatsidwa, koma I don't know kuti amaganiza kuti angawine. I don't know, sindikudziwa kuti amaganiza morana kuti amaganiza kuti Ukraine ingawina chingolekeza billions anayipatsa Ukraine, komanso zida zosiyana Ukraine ayipatsa, and maiko ake ambirimbiri kopya, right? And mutaona kuti Russia ngati imatenga like zida zake kuti it's either sometimes Iran itumiza komanso satiso kwambiri kana kwatenga serikali aku North Korea abwere koma kuku kwa Ukraine kuku kumene kunde kwalowa zinthu kwalowa nzindalama, kwalowa zimabiliyoni, koma still akukanikabe kuti Putin amugwetse. Putin pamene akuwelezera moto ndi pamene akulanda mizinda yosiyanasiyana. Ndiyebe nkhani inaso ndiona kuti imene ilipo ndiona kuti Monday likubwerali lero Saturday, right? Monday likubwerali ndithu Trump ali ndi zolengeza, koma zolengeza zokhuzana ndi Russia. Nde kwenikweni anthu sakudziwa zoti Trump afuna akambe chani nkhani yokhuzana ndi Russia, komabe mbuyo ndithu Trump amabweriza mawu onena kuti ineyo I'm so disappointed in Putin, kuti ineyo ndithu ndakhumudwa kwambiri ndi Putin zimene akupanga Putin. After nkhondo imazizira kwambiri, mpaka na Putin anazayankhula statement ene kuti ubale wathu ndi America uli bwino panopa yema kuti right, inazizira bwino komano chikhacho ngopha uja msilikali uja deputy navy uja ndezi nakhangati Putin penamata basi, and Putin anayankha kuti tililede tithokambirana wasizifaya, komabe zinapeza kuona kuti Ukraine imamenya yankabisira mpaka na ukapha wankulucha. Ndi pamene Russia Putin amalumbira kuti chabwino ndikulandira naso abandi kulanda anoje sitikeseyo iniyo muona ndi mupanga banje mauza zenzanu achina America au mauzi ndapa basi pano ababa like yapangidwa recorded Thursday ndi Friday yapangidwa recorded kuti it's a major attack. Chambireni nkhondo koma Thursday ndi Friday inali ngati attack ikulu kwambiri imene mabomba ochuluka chima missiles, ma drones, right, ose zikungopendwa ku dziko la Ukraine. Panopa ndi war zone, panopa mtendere kulibe, and pakufunika ndithu reaction ya changu, right? Ndifake Ukraine yangobwera Zelensky wangobwera poyera kuti akuluakulu tufuna ndithu international sakupempha America yokhaya koma pempha dziko lonse kuti limthandize. Nde anyway I don't know iyeyo anthu anamuuza kuti achoke tingwerekeza avote chifukwa nthawi yovota nakana kalekale koma iye sanafune kuti achoke pampando kapena chanchani amati ati busy kaya sitingapangeze sankho apati tumenya kaye nkhondo. Nde anyway muli mosema koma ano nkhani ndi zimenezo ndithu, and chaku Gaza ndithu achina konali zokambirana za ceasefire njani zina ndi zina, komano I think pali ma conditions ena ake amene Hamas yakana. I think ceasefire ndimene kuma
anthu amene anawaba ma hostages iwo kuti sawatulutsa adakali ndiwo ube ma Hamasiwo. Then it's like, I don't know. Guys, thank you so much. Papa Malawi and cameras. See you.